乗ってる、行きてらしいの、やっぱ最後やったの。やっぱ、ご飯食べたんだろう。おめえ、テーマシーサイクスストリーミックさ。Mae'n gym i dag i ac i yna. Gwyd mae bander ag i gyrwyd le mae da. Mae da fe gogol o stream i. Mae da... Psiam. Papara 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 Mitas Bla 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 bla. Ai keegi on juba midagi kirjutanud. Nice. Väga tore. Kui meeldib. Niimoodi, mis me... Oi. Vaatame siis oed, mis oes käib. Appi. Oi, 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 oi. Noh, vestus. Tere. No mine. Kiinni. Okei, että ma ei saanut Graph Tube kahjuks mängida. Aga äkki mängime natukene Dude Tubesi. Siis on üks aga ka aeg loogi siin. Mine, Peki, kuidas on veel? Võtis tead, kus on sõna ära kõikud on. Ostame midagi. Kui selleks ma olen sõidu vahendud. Mitte seda. See ole just see, mida ma olen. Ma teen. Võtta tegelikult. Aga enne ma tean teada, kus see koht on, kui ma pean minna. Siin kuskil. Siia. Võits ole koht istuda. Oot. What is this? Mida asja pööraid? Okei, see oli lihtsalt suvaline auto. Kolm inimest praegu vaatab päris hea. Ma ei tähe, et te kõik vaatate. Mine pekki, mis sa saada seitele? No sellega on üli võimatu lihtsalt seitele. Joo, tere. Joo. No, ma ei saa isegi. Mine siia palun. Okei, joo. No, kus see püsipood on? Mis on täitsa rikis.
no vaadake nüüd, no, sõidame sotti. Tahaks sõita ka issin mängus. Oh, jess on vaba. Teeme natukene. Mida? Ma teen praegu... tead ära või? Aak. No, head driftimisjäljed. Oh, see oli küll hea. Teeme natukene rallimist. Tahtin ma öelda nüüd. Tahtin... Oi, väga. Holy moly. Okei, nii palju tõrsin jälgi. Et... Pam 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 Oli see paar või? See oli see. See tõed, kus on see paar? Siis on selle põldi auto. See on see. No see teine peab ju olema, aga siin ei ole seda põldi auto. No täitsa pekkis. Pokun küll. Ta on pulde autot. Ta on minna toon sinna. Oih, mida asja. Oi, pagan. Üks vaataja on praegu. Keegi viitsi vaadata. Okei. No mida ma veel võiksime teha? Ma võibolla saan editida täna video. Võibolla, ma ei tea. Oi kaad. Nii. Ai! Sinna sinna! Ha! See oli küll nais. Nais drift siuke. No, no mis asja ma sõnud sõit? See on mu lemmik auto. See on lihtsalt nii kiire seal, kui sa päästi driftida. Ja sellega saab liiga hästi driftida. Otsa! Praegu tegin võlts naherumad see on. Okei, no... Oi, mine pekki! Ai! No mida? Mingi jubu lihtsalt... Ta on siin äkki nagu normaalselt sõita, mingid jobud, no. Mingid jobud lihtsalt sõidavad ette, no. No näed, üks sõit ajas ühe alla peaaegu, no. No halvemaks ei saagi minna. Lihtsalt sõidin kellegi ajas, oli. Võidame veel. Mis siis ikka? Kui juba see aed on katki, siis teeme juba täitsa katki. Teeme natukene driftimist. Tava ja nüüd. Oi, full power. Mis asja? Praegu lendasin peagu maa sisse. Ükskord ma kukkusin maast läbi lihtsalt. Ma olin nagu, what? Okei, natukene driftime. Brrrr.
Aa, ei ole veel kinni. Õnneks. Keegi ei vaata. Kahjuks. Ei, ei, ära sõida üle ära. Ära sõida maailma üle maailma. Ja siis ma olen tee peal. Oi. No ma ei saa, ma ei oska sõita. Ei, tegelikult ma sõidan kõik paremini. Kõik teised ei oska sõita. No mida see seal teeb? No okei, okay, ta sai natukene aru ka, kuidas sõita. Tubli pois. Või tüdruk. Väga ei koti. Otsaga. Ah, no ma olen kinni. Ah, ei ole. Ei, ära kukku, ära kukku. Yes. Mine. Okei. Okay. Oh, niimoodi sõidatakse ikka. Ma olen kinu tänakut või kedagi muud. Ma olen ikka paremat rolli sõitjad. No mida see trükib? Ma ei näe, ma üritan siin sõita või? Nüüd on pettis. Keiga jäti alla. Tame raha ka või? Tavai. Ja nüüd... No, oh, siin see gunshop ongi. Yes. Oi, nüüd on küll pekkis. Ah, sa kutan ees pekkis. Mida see siin? No, tere, kest. Võtaks jälle. Ja võtaks siis nüüd ka. Ma ei saagi nii võtta või? Okei, iga taas. Eik, ma autan. Okei, ma sõin. Okei, ma ei olegi kinni. No nüüd, ultimate power. Oi jaa, jaa nüüd on kõik. Nii näeb etki. Mis asja? Kõige ajas käib alla. Ja alla ja ma saa ühe. Kõige on siin alla ajatud. Show me the money, you idiot. I put you right here. Oh! No! Goodbye! No, mis asjad, miks ta lehvitab? Ma ei saa. Mine siis teisele poole ajad võtta. Ma saan lihtsalt sõida mingi autoga selle aja sõtiks. Oh, loovan, et ta ära ei kao enne, kui ma saan selle auto kätte. Lähen kohe sinna tagasi. Ma ei oska nende autotega sõita. Jõp, tagatuski ära. Pagan. Sasse. Sõidin selle vekke. Juba sõitsin. Ai sõitnud. Nüüd seda on selle täiesti pettis. Ma ütlen talle hea tööd ka ja... Tõen seni kogu, kuni see energi otsa saab. Okei, energi see otsa.
O que eu me vi sem coelho muito grande. Ui. See maailmas pole nii ammu olnud. Kaheta. Hello little talkies. Oota, ma tahan teile nimed panna. Oota, enneks. Aga selleks ma vajan siis, see on siin. See on siin. See, ma tahan selle. See siia. Ja siis neid saagid. Neemtsaks. Ma olen neemtsaga. Where's the neemtsaks? Oh, here. Ui, kokemata. Ja nüüd vaatan see sisse. Ui. Nii, mis me nimeks paneme ühele hundile? Paneme ühele nimeks mõttekahvel. Mõttekahvel. Okei. Ma saaksin oma name tagid. Mõttekahvel, tore. Sulle me paneme nimeks siis mõttekahvel. See sa kõige paisvam praegu. Jaa, näe, mõttekahvel! Noh, mõttekahvel. Mis name is mõttekahvel? Mõttekahvel! Okei, ja nüüd lähme teeme uued. Need võib panna üldse ära. Keenid on järjest kui nüüd siin. Okei, ja lähme teeme uue nime. Niimoodi, ja siis sellele paneme nimeks. Ai, ma kidan sõist midagi valesti. Pleiks. Jah. Pleiks. Niimoodi. 8 kommentaari. Kes see mu nüüd kirjutab? Okei. Ter. Jee, tere, mõtte. Lell. No. No okei, okay, nii. Ja siis ühele paneme me nimeks... Pagan küll mul õhku siin raha soo. Circumpleiks! Ja nüüd lähme teeme uued. Ja siis... Samu vasti kui kirjuta. See ongi. Mis me nüüd paneme nimeks? Kes meil siin sõinud veel on? R11. R11. Kelle on?
kombeid , siis paneme sulle nimeks . Hei , Herev 11 . mõtte , tere mõttekahvel . Herev 11 . ja muud . kes meil siin veel on ? Artur Soom . oih , aga Artur . okei . jaa , oota , on Artur Soom , nii . kelle me siis Artur Soomi nimeks paneme ? Sulle . Artur Soom . aga mina või ? ma teen videot . ei midagi . ei , ma teen üldse laivi , et pole mõtet . suva . okei , kuhu me jäimegi ? ahhaa . nii , nimede panemisega . kas sa oled juba nimetatud kellekski ? ei ole veel , aga kas meil siin veel on ? Tantsiro , paneme . nüüd paneme Tantsiro . see pole õnneks . nüüd . Tantsiro . Tantsiro . ja sinule me paneme . oot . ja sinule siin me paneme nimeks Tantsiro . kas sa oled juba nimetatud ? jah , see on Artur Soom . ilusti ja kenasti . kas sina oled nimetatud ? Herev 11 , Serk on Bleiks , Mette Kahvel ja sina ei olegi veel või ? no , kelle me nüüd paneme ? Boy Germo , temaga ma tegin täna trenni . ja paneme Boy Germo . The Boy , B-Boy Germo . Germo . nii , ja kellel me , nii , sina ei ole veel nimetatud . mõttekahvelile istub  paneme sulle nimeks B-Boy Germo . no nii , tere . sõbrane sata . ai jaa , muidugi ma panen sõbrane sata . Thanks . jaa . tšau . nii , aga ma pean siia kutsikaid juurde , jälle . vabandust , mul on natukene kõhuhäired . hea lõhn oh, . kilpkonnad . mul on ju kilpkonnasid ka siin . mul koorusid munad ka siin . ja paneme kilpkonnadele ka nimesid . paneme siia ka ühe . paneme siis ühele nimeks sõbrune sada . sõbrune sada  nii , sõbrune sada . paneme sulle nimeks . sõbrune sada , jee . okei . see oli küll kõva kõha . paneme nüüd Annika baas . nüüd paneme Annika baas . oih , mis Aniga ? Aniga . miks seal kõik põleb ? nii , kelle me Annika poes paneme nimeks ? sulle näiteks .
Ei! Pane mühele nimeks Chili ka, mis? Davai, pane mühele nimeks Chili. Kuigi ta ei ole mind suupinud, aga paneme ikka. Pakan küll, mul ei ole seda tähte. Siis paneme ise... Chili. No oletame, et siin on, et see on see täht. Ma ei oska praegu panna. Et siis... Chili. Võtta, või ma saan siit ka. Ma ei saa. Chili. Ma ei ole lihtsalt nimeks Chili. Kas sa oled nimetatud? Siis oled siin on Chili. Issan, kui palju neid siin vees on. Lõpetama praegu kilpkonnadega. Kassid! Kassid! Ma vajan kala. Kalad, kus te olete? 12 kommentaari, vahepeal vaatame kommentaare. Sebrune 100 R. Tore! Et, paneme teid ka, selle kommentaari käes. Kala! Kaja! Halivinta! I need fish. Where is the fish? I need fish. Right now. Where is the fish? Oh, here. I take the fish. I think the goodest fish are this. Oh, no, this. Yeah, that's the goodest one. Ja siis me vajame kassimuna. Ne munad on kõik. Munad. Ritseratops. Kassid, kisud. Oota. Tropical fish. Ma olen lihtsalt otsin kat. Egg peaks see selle. Egg peaks olema kuskil siin üleval. Milline see neist on? Parrot. Egg. Goat. Wolf. Fish. Wafflefish. Yeah. Spend cod. Tropical fish. Zombie horse. Skeleton horse. Llama. Horse. Tonky. Mall. Skeleton horse. Salmon. Delphine. Spend turtle. Sven Enderman, Silverfish. Ei. Mis asi? Dilopatissa. Mis asi? Kõht. Kus sa oled? Filtered zombie. Ja ei ole, kus kass on? Span. Okei, nii. Pagan. No, kat. Kuidas span kirjutati? Spavn. Oseelot oli see nimi. Ära ütlete, et ta ei ole enam mängus. Ta on kossi.
teda praegu mängus ei ole, siis ma olen nii kurb. Palun kassi, palun kassi, ma tahan kassi, ma tahan kassi, ma tahan endale kassi. Häbled. Kus on kass? Oseelot. Pufferfish. Tropical fish. No, cat. Cast. Mosos on koos. Noh, kus sa oled? Kus on kas? Ma vajan. Lõpeta ennem otsimist, kui on see käes. Kui seelotit enam ei ole, siis on nii pahasti. Ma pean lihtsalt minema džunglisse ja tooma. Ma ei leia üles. Kõik mingid saugus. No ma vajan kassi äkki. See on nii ajuvabu, ma saan kassi. Ma hakkan ma kiu. Enderomait! Cast! Ground. Hakkan kohe nutsuma. Mis asi? Mis asi? Mis asi see peaks olema? Mis asi? Mis asi see on? Just mitte. Nimetame selle kelleks. Ei tapama ta ära. No kuhu sa lähed? Ta mingi pärret. Ta mingi pärret. Mingi täielik pääret, noh. Ma ei leia lihtsalt otseelotit enam üles. Kui seda siin mängus enam pole, hakkame lihtsalt järjest vaatama. Tudu, male, ma ei saa lihtsalt vaadata, ma ei tea, kus see on. Ma ei ole. Minge vikki, noh. Seda ei ole enam siin mängus. Mine vikki. Lihtsalt mine vikki. Ma hakkan nutma. Ma tean kassi. Spännu sinut. Otseelotit enam ei ole. Kuidas?
no lihtsalt kuidas ma saan selle dinosauruse moodi lihtsalt ära kustutada? No, ma ei saa. Kui ma ei saagi, siis ma lihtsalt ma ei tea, ma olen siin paremas korras. Muidu ei hakka läheb. Jah, kunagi ma spämmin autoga. Miinus. Võtan ma ära selle. Ei. Võtan selle ära võtta. Tereta. Mine seise maailma. Oota, ma praegu tegelen siin asjade kussutamisega. Oota, vaatame praegu, kas see on... Kas nüüd on see dinosaurus mood maas? Ja äkki näeme nüüd sama otseelat, et... Yes. Yes. Oi, ma tahasin tappa, ma tahasin tappa. Kas ta siis sobib mingi teine kala või? Ma tahan mingi teis kala siis. Yes, nüüd ei ole enam seda dinosaurus moodi peal. Ootaga, kus ma saan kala? Siit. Äkki ta sõi siis tropikul pisse. Kuule, kisu, kus sa oled? Siin sa oled. Võtta. Ta on siin toita. Seda sõia. Ma ei taha siin selle tappa. Siit oli sobi Tropical Fish ka või? Tropical Fish ei sobi. Salma siis sobi. Siis sobib see. Kui miski muu ei sobi, siis sobib see aguuta kadus. Siin. Noh. Mul kuri, ta ei näinud. Noh, kisu. Mida nad sõvad? Ära ütlen, et nad sõvad pufferfishi. Kui nüüd praegu sõvab pufferfishi, siis ma ei tea, ma olen lihtsalt mida. Mida te sõõte? Palun hõihelki. Mida te sõõte? Kui see oli sõ... Ma saan tõelikult nime panna. Aga kas ma saan nime ära ka panna? No, paneme teda chili nimeks. Tooks ta nii väga ära. Tooks seda teissuguseks. Kas okei? Mida? Mida? Noh. Ah, ta on teid toita.
mida nad söövad ausalt ka? Ma lähen juba nii üheks. Sõid ju kala võna, mis sööve. Raffish, tropical fish. Ah, see on juba muudetud. See, kas on juba muudetud ju. Chili. Oh! Selle paneme küll chili nimeks. Võtta. Nii. Kes see chili oli? Kas see teine chili oli? Võtta. Kas siin oli see teine? Ei. Kus see teine chili kadus? Taks on nüüd ühte kassi. Ma väikest olen. Nii kuriilis. Ma ei taha neid ära või lõpetama. Hello, little kitty. Chili. Chili. Proovin akvaariumite ütled, aga nagu te kõik teate, sellest ei ole mitte mida. Aa, see on minu YouTuberite ruum. Oi. Pangul, see ei lahti. Oota, kus see koht? Ah, sinna poole. Paneme siia kõik enam. Ei viitsi praegu teine võtta peale. Lähen sinu maija, kui ta enne ma pean siin välja saama. Okei. Ja nüüd me lähme mõttekahvli maija. Trummipõrin, oota, mitte veel, ärge veel trummipõrin, tehke, oota. Palun torti. Miks siin Phantom? Ja trummipõrin. No kus see on? Siin see on. See on alles maja. Edas ma tahan ühte asja öelda. See on nii ilus välja. Kaju maja. See näeb väljas nii väikene välja, aga nagu vaadake seda seest. Seest on rämedalt suur. Okei, siin veel nii suur ei ole. Vaadake lihtsalt seda. Me oleme selle aju sees praegu. Ma tahan siit üles saada. Nüüd saab siit vähemalt välja.
veel mitte. Paik hakkab loojuma. Ah, mul oli laitra vä. Ah, mul oli vist laitra. Küll korraks. Pole ammu kooli näinud. Pole siin maailmas üldse ammu käinud. Tegelt. Ma panen mingis videos veel neid nimesid. Jälle. Teine kord jälle. Aga kui kaua ma olen juba kestnud? 46.59. No, päris kõva vaja. Võiks öelda. Oi, jah. Kas see on Free Fire emoji? Kas see on mõttega freedatud või oli see oti heitud? Või see oli oti heitud? Iga tahes. Kas teeme ühe selle? Ma ei viitsi praegu muidu Free Fire mängida, aga noh. Ainult vaatajate nimel. Noh. Mängime Free Fire. Okei. Okay. Mu nimi on mõtte kahvel seal. Okei. Okay. Tore. Tšau. Lähme mängime koos Free Fire'it. Mõtte kahvliga. Oot. Mõtte kahvel. Kui sa praegu vaatad, siis mul on üks palve sulle. Mõtte kahvel. Mul on üks palve sulle. Oota, ma helistan talle tagasi. Oota, ma tahan talle helistada. Oota, väl. Oota, et see, et mul on üks palve sulle. Teeme seda tiimi, duot. Jah, just täpselt. Okei, tšau. Tšau. Me teeme seda flipping. Okei. Okei, ja nüüd tuo. Mun Hacker Pro HP siin. Oota, kuidas ma sain nime kirjutada? Oota, ma tahan. Oota, ma ei mäletanud, kuidas sa siin nime panna. Nime, pekki. Kuidas sa siin nime panna? Ma ei mäletanud. Okei, ma sain vist siia kirjutada. Mõttega. Ma ei mäleta enam, kuidas teha, ma proovin. Ok? Ok, tšau.
ma mäletan, kuidas kutsud saata, aga noh, proovime. Aa, okei, ma sain aru, hea muidugi, friends, x, t. Request, friends. Oota, nii? Mis su nimi on? Aa, ma kohe ütlen, vaata mu laivi. Nii, ootame, kui mõttekahvel tuleb tagasi. Siis saame teha meie tiimi. Või noh, jah, tähendab, noh, tuot. Kas sa juba vaatad? Kui vaatad, mul on üks asi, nii. Mu nimi on Killer 0455N. No? No, ma näitan. Vaata mu laivi. Vaatasin, ma ei näin. Mu nimi oli, okei, tule, vaata lihtsalt edasi. Minu nimi on Killer 0455N. Minu nimi on Killer 0455N. Minu nimi on Killer 0455N. Okei. Okay. Okei. Okay. Killer 0455N. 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 Mõttekahvel. Mõttekahvel. Add friend. Yes, samu, super nüüd. Noh. A request. Noh. Oda, mis killer oli? No, sa näed ka. Killer 0. Killer 0455N. Killer 0. Killer 0455N. N. 55N. Jah, okei. Okay. Okei. Okay. Ma lisasin su enda Noh, mõttekahvel. Requestis on nüüd ta vist või? Yes! Ma saadan seda kutse nüüd. You have friend quest. Mida? Oi, ma otsin vist sarakus. Ma tänab välja selline. Okei.
aga kas sa ei mul kustis? Ei. Aa, sa friend mul. Okei, aga kuidas ma saan kutset nüüd saata? See on täpselt sama, mis nagu mingi noobi. Mingi noob. Noobi. Noob. Mingi kaks noobi mängivad Free Fire'it. No. Ma ei saa aru. Ma ei mäletanud üldse, kuidas kutsud saata. Ma tahan kutse. Kaks noobi mingi jaa. Ma ei saa. Ma ei ole sulle kutset saadnudki. Ma ei ole sulle saadnudki, siis ma ei oska. Tšau. Aa, okei. Aga, tak. Mida ma saadan sulle? Ma saan chat, aga kui ma tahan tiimi temaga teha, et tiim. Jah. Seal on üks vaata inimese märkus on pluss juures. Jah, ma vajutangi seda kogu aeg. See ei aita. Sa ei saa või? Ei saa, jah. Oota, ma ei saa väga kaua rääkida, tšau. Chatti. Kuidas ma saan kutsed saata? Oot. Mõttekohvel on gruppis. Ei ole, on tõesti vä. Aga ta peaks siia kõrvale ka mulle tulema. Kaks lolle mängivad. Ahaa.
Ma saan kutsagi siit saadati. Ok, ma lähen mängu lihtsalt. Mängu lihtsalt. Üks tund juba kestnud. Vau. Oota, äkki ma leian mõttekahvel siit. Mõttekahvel, kas ta on siin? Üks lahe, kui ta oleks. Ma mäletan, milline ta on, aga no. Aga ei tea tõesti, kus ta on. Kus on mõttekahvel? Eks seal on lausa, kus on mõttekahvel kolm. Oh, paga on küll. Me ei saa ühte mängu ja ongi kõik. Mingi kaks muugi ei oska. Okei, ma tean, kus ma hüppata. Hüppame äkki siia. Ei, sinna hüppavad juba mõned. Hüppame sinna, hüppame sinna välja. Selge, ma suren. Nüüd ei koti, ma suren kohe ära. Ma teen kõik, te mõtta kohe käsit. Lähen kellegi juurde ja las tapa mind ära. Nüüd ei koti, kas on auto. Juba tulist, et ma ei käi, ma kuulen. Muuta. Ah, siin on üks, siin on üks. Ma olen tüüda taga, et mind ära toob. Oh, keegi tulistab. Keegi tulistab. Ta on mind tulistab taksa maha. Noh, nii. See kutt on. Püha jäänest on see. Seal on mingi kull mõll. Ta on ära suur. Tulistatakse. Nii paljud lasevad mind. Ma ei saa aru, kui kaua läheb küll ära suremisega. Nüüd sa mind veel paremigi lasta. Tõen talle äkki lähedale. No, miks sa ei lase mind, idik? Ma jään, et sa laseksid mind. Ma tunne tagasi. Keegi on siin. No. Kui tagad mind? Yes!
Nu s-a trecut să mai. Ce o să mă cuțu ce vreau? Miks mõtte kaffe tahtis oma ära suretada? Oh, oota! Oh. Nii. Kas sa nüüd said mulle seda? Ei. Läsin ära. Korraks. Okei, tšo. Jah. Aga oota. Ma nüüd vaatan, et mul näitab, et sa oled gruppi. Sa oled in grupp. Mul näitas, et in grupp. Mul ka näid. Aga no, aga sa pead mu kõrval nagu tekkima. Ka seal. Jah. Ma ei tea, proovime. Äkki ole. Jah, proovime hästi palju asju. Ok. Ok, oota. Proovime praegu mängu minna. Ok, tšau. Tšau. Kaks nuudu mängija tellen. Tõrõn.
Kus siis hakkas siin eestikeelsed ka saab või? Saaks laegu saaks võtta. Nime muuta või? Siin pole endale aeg ja lundi mäks. No, me ei saa tüüka vahele panna. Ma ei viitsi ka praegu. Kuidas mul see kutse tuleb? Kuidas ja kuidas saata? Kui keegi teab, kuidas saata kutsed, siis... Oh, tere Skeletsuud! Tere tõesti Skeletsuud! Ma vaatsin natukene su kanali, päris lahe. Nii, otsime mõttekahvelt, äkki on mõttekahvel, nüüd tuleb kuskilt välja. Äkki tuleb kuskilt välja, ei või iial teada ju. Ma ei usu, et mõttekahvel mängus on. Ma ei usu ka, ta ei olegi. Ma tean, et ta ei ole, aga... ma olen lihtsalt mängin ühe mängu ära. Oleme siin valgust juurde. Nelikümmend üheks on praegu mängus. Hüppame kus? Hüppame sinna. Ei, siia. Kus see teine saa? Tere õhtust, muidugi. Ma tunnen alati siia, siit ma saan hästi palju relvasid. Minna pekki. Ma suren. 20 elu!
mine pekki. Kohe suren ära ja... Oh, 48 on edus. Ma jään juurde püssi. Vaatame teise telki ka, vaatame laua peale. Okei, tore. Keegi tulistab mind. Pekkis. Kus see tuleb? Kus tuleb? Seal. Ja ma olen nii surnud. Mul kuus elu. No ma ei saa ju lasta. Mine pekki, ma tahan ära, et on mida kõik. Ma olen surnud. Ma olen surnud parema koha ka, ma lihtsalt ei saa praegu. Nüüd me vaatame, äkki me saame mõttekahvliga mängida. Ta on küll gruppis, aga... What? Oh, request. Mõttekahvel. Okay. Oh, good.
proovige uuesti mõne hetke pärast. Aga kas saada mulle uuesti kutse? Või saatsid mulle kutse, aga vist kustus ära? Okei, ma ootan, ma proovin. Okei. Kaks muud jälle mängivad. Tere. Mis asja, kuidas? Ta saadis jälle kutse, saada jälle. Ma ei viitsi lihtsalt enam Free Fire'i mängida. See lihtsalt nimutatu. Vaatame natuke. Ootab praegu tõesti neli inimest. Tere õhtus, tere. Miks mõttekahvel ei tee laivi? Mina ei tea. Jah, täpselt. Igapäev ei pea tegema laivi tegelikult. See läheb muidu mõtetaks mingi inimesed mingi lihtsalt kogu aeg näiteks, et... Oi... Ei taha, täpselt. Mine mängu, ma sain vist aru. Est voi 5-3. Sa. Oh, Okei, ma tahan. Kuidas? Agriiva, kui ma kogu aeg selle peale vajutan, siis ta kustab kõik ära. Ma ei jää. Thank you.
Joo. Okei. Okay. Tore. Raulun kanssa siis nyt hän on sinun juuressa. Joo. Joo, mä ei usko sinut kutsat kattoo, että... Mä olen se super juba. Mä tean, jaa, kun mä ei saa kutsat kättä, kun mä... Mun näitab, et kutse tuli, aga ma ei oska õiget nuppu vajutada. Kas sa oled soolos? Ei, ma vajutsin duot. Ei, sa pead olema soolos. Okei. Okay. Ma sain aru, selge. Nii, ma saan siit kutsuda. Okei, tšau. Tšau. Solo. Hei, solo. Solo. Konfon. Kolm inimest! Siin sees on kolm inimest! Mida? Lähme mängu. Kolm inimest, jess! Kolm inimest! Nii, mõttekahvel, ma olen su juures! Ha-ha-ha! Nii, tere. Oi. Tere. Toi, kus me hüppame? Toi, Raul ütleb, kus me hüppame. Nüüd läheb mäng põnevaks. Okei, me lähme. Me lähme mängu praegu, ma ei saa sinuga praegu rääkida. Okei. Tšau. Ma panen lihtsalt praegu kinni ja Okei, okay, kus me hüppame? Kas keegi kuuleb mind? Kas keegi kuuleb? Hallo? Ma ei tea, ma hüppasin alla. Ja te olete juba seal. Ja? Te olete seal. Nii, tere. Võtta kahve. Tavai, kaitseme üksteist ka. Tavai. Tšau. Ma võtan relva siit. Mul on kiiver. Ei lase mind. Tee keski. Mina võtan ka relva. Mina, sina ei võta. Mina võtan ka. Mida asja annad? Käi peki. Mis asja? Mõtle kahve. Käid sa lolle või? Ma tahan ka relva. Mingi autoga. Keegi laseb mind. Kus te olete?
tuli. Toca. Oi, poca, mä sanon sissä. Sõida! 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 Sõida, lol! Ma ütlesin, et sõida! Miks sa oled nii? Saab veel hullemaks minna. Ma ütlesin, et sõida. Mul on pumpüss, oota. Kes sina veel on? Oli või? Oot. Raul, kuuled mind või? Kas keegi kuuleb mind mõttekahvel? Kas keegi kuuleb teist mind? Okei, tore. Oi kaad. Mitu elus on praegu? 29. Oh, droon läheb. See auto lendas meil õhku. Mine vekki. Kus keegi on teist lähedal? Kus te olete? Kus te kõik olete? Aga mõni! Me vajame autot ruttu! Me vajame! Ma ei usse kuule, mind nagu nii! Kõige taas ma lõpe!